Bantu bamanqindi, khane sicaciseleni kwenzeke njani kwi-boxing last night kuGompo. Hayi, mna khange ndiwabukele, ndiye ndalala msinyane. Ndothuka kusasa abantu kuyaxatyanwa. Abanye bathi uGingqi ibimeko uyinikiwe i-decision. Abanye bathi hayi, uGingqi only uzicacise on the last 2 rounds, ifight ibibhalansi. And so xa ibhalansi ifight ibimele uba i-decision uyinikiwe ngenxa yala 2 rounds. Andiyazi khange ndibukele emanqindi phezolo, but I was so interested kuyo la fight. Unfortunately khange ndikwazi ubukela. Was it fair i-decision? Because abanye abantu kuthiwa hayi, if ebebethi uAzinga then ebengazoya kwi-international, i-question yoba uzoya kwi-international ewinisiwe or funeka eziwinele for uba aye kwi-international. And what about i-career kaGingqi ke ngoku? So andiyazi bantu bakuthi, nina bantu ke bamanqindi. It was a boxing night. It was a boxing night. So kwenzeke ntoni? Tyson ndimbonile ke compared to Andile Siko. Ixaba boxing kuthiwa iyacomplaina. I-camp kaTamla iyacelebrata. Kuthiwa kwa urefli lona ebezama uphakamisa, in his knowledge ebephakamisa isandla sikaGingqi. Halfway i-announcer yathi azingafuzile, wafuneka esithobile esikaGingqi kuphakanyiswa esikalantikeni esikafuzile. So nithi yintoni, kwenzeke ntoni? And ukorekta but amanqindi kusoloko kwaba kwi-decision ezilala hlobo, there's no correction. So what's the advantage ke ngoku yale nto yenzekileyo, and what is the disadvantage yayo nyhani ke? Because ibulala icareer kaGingqi, but Golden Boy akanokwazi unyuswa if kuthiwa ke ezaa zinto zithethwayo uba hayi bengenoluziswa ngenxa yoba usaya kwi-international, but bengenowiniswa at the expense of another boxer. But andiyazi, niyibone njani ifight izolo?